Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 16 tarík Jun 2025, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Iranor hámla, Israel gólor goi gañtor bútore. Sóuwan fara Ruáingaré farattún tulí dibálla kucíc gorér, Mog bagiye diyé ordar. Ek farattún arek farat zaite 50,000 tiya di luwa forer thok anca. Hóboror tofsil. Duniyair mazé ehónor thaimor mazé bodda lorai ókkol óiyoré aiyér dé, éçe bútore Israelor torofóttun Iranot marer. Iranor torofóttun dhabol goríyoré Israelor mazé mari aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Iranor torofóttun Israelor bodda airport zennán asé, yíanot foijjonto hámla goijjé dé, íbar mazé doccánor uore feling ókkol Israelor mazé lustan óiye hoódde yíanoré Iranor hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yían uddú. Ehónor thaimor mazé Israelor militari uddú, Israelor zimmadar uddú, Israelor Prime Minister Netanyahu hoóde ite beggún só gañtor bútore zibon gorá forer hoiyóre yó Iranor hókumotor zimmadaror torofóttun elan gorí aiyér dé yían uddú Israelor torofóttuno zuab diyé zaibolla bóliyoré toiyari asé en hoiyóre Israelor Prime Minister Netanyahur torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Iranor zobinor uore zodi ar motta Israelor torofóttun hámla ókkol gorí aiyér dé óile Irane yíattun dhabol goríyoré zuab di zaibar asé hoiyóre yó Masudor hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Iranor fúañti Pakistanot tíyaiyóre ham gorí zaibou en hoiyóre Pakistanor Prime Minister Shehbaz Shorifor torofóttun Iranor Prime Minister Masudor hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Iran hoóde dec yíanor uzu Pakistan notíyaile yó ehónor thaimor mazé Pakistan uddú Irak aró oinnainno dec ókkol Iranor fúañti tíyai ham gorí zaibou dé, éçe bútore Caina, Racia yó cámil asé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Iranor zobinor uore hámla ókkol Israele gorí accíl dé íbar mazé becá-becí Iranor mazé lustan óiye dé yíanolla bóliyoré Irane tin dhabol gorí zuab di zaibolla bóli hár thaimor mazé toiyari asé dé yían uddú becá-becí Israelor mazé lustan óiye dé yíanoré yó Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Amerika hoóde dec yíanor torofóttun Iranoré dawot diyóre mamalaré hól goríbolla hoilé yó Irane honó decór hotáre nofúnibou bóliyoré yó Iranor Prime Minister Masudor hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Iran hoóde dec yíanor bodda thon zennán asé, yíanor mazé Israele hámla gorí accíl dé íbar mazé Iranor decíttar moot óiye dé yíanolla bóli ekzonor bodola 100 loi zaibou hoiyóre yó Iranor Prime Minister Masudor hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yían uddú dhabol goríyoré Israelor airportor mazé hámla goijjé dé íbar mazé Israelor mazé trillion trillion tiañ foicá lustan óibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Iran report. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé farar Rohingya húzunoré tulí fararé sáf goríbolla bóli elan gorí aiccé dé yíanolla bóli Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yó asé. Mondur uttore Rohingyar fara ziyán Pempucong, Toula, Teuzu, Dajisa, Causong farar manúic íinoré zoldittú zoldi uçí zaibólla bóli Mog bagiye order nama nelai diyé dé. Yiánoré yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. ARSA r lorasora fara hínor máze asé en hoiyóre Mog bagir torofóttún decítte Rohingya ókkolóre farattún tulí dibálla bóli kucíc gorí aiyér dé yíanoddú honó ARSA r lorasora fara hínot notáki baade yó Mog bagiye borazuri farailla manúic ókkolóre tulí diyóre begór banaibálla buli kucíc gorí aiyér dé yiánoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yó asé. Yián óiye dé The Arkan Express News riport. Arkanor Mondur uttore asé dé decítta Rohingya ókkolóttun ek farattún ar fara zaite Mog bagittún thógonca loiyóre za foredde yiánoré Voice of Arkan News or mazé lekíyore aiccé. Decítta Rohingya ókkol ek farattún ar fara zaite Mog bagittún thógonca luwa foredde eçé 50,000 or uore thiañ ókkol diyóre luwa foredde yiánoré yó Arkanor perecanir hóbor mozin zana zadde. Yián uddúa ehónor thaimor mazé Mog bagiye Mondu elakat hókumot gorí aiyér dé ibár mazé becá-becí Rohingya ókkolóre talac ókkol gorí aiyér dé yián uddúa honó Mog Hindu ókkolóttun honó thógonca luwa noforé. Cúde Rohingya ódde óile ek farattún ar fara zaite Mog bagir thógonca loiyóre za foredde yiánolla buliyóre Mondur Rohingya decítta ókkol becá-becí perecanit asé. Yián óiye dé Voice of Arkan News riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.